Mu gihe c'iherezo abantu bazoba bakunda ibibahimbara kurusha uko bakunda Imana. Ibi navyo ni problème dufise: gukunda kuryoherwa, gukunda gusambuka, gukunda ikirori, gukunda selfie. Uravyumva? Urabona ivyo bintu byose tuba dukunda, ngo tuzoba dukunda ibiduhimbara kurusha uko dukunda Imana. Urabizi, iyo ukunda ibiguhimbara kurusha iyo ukunda Imana, niyo wisonzesheje ugasenga, usenga Imana uyereka ibiguhimbara ngo ivyishure. Ugasanga uriko urasaba Imana ibijyanye n'ibihimbaro byawe. Ariko nababwiye, ni ya conflit d'intérêt. Igihe bimwe mu bigize ibihimbaro byawe, kuko Imana irashaka ko turyoherwa kandi ko tumererwa neza, ni icifuzo cayo, ariko hariho bimwe mu byo tuba dushaka ko Imana ikora, Imana itabona ko bikwiriye gukorwa. Uravyumva? Igihe wowe implication yawe muri prière, nk'uko twasomye muri Timoteyo, igomba kuza itumbereye, uravyumva, gusenga ibintu bijanye n'inyungu z'ubwami bw'Imana, uravyumva, ugasanga investissement yawe y'amasengesho iri ku bintu bijanye n'inyungu zawe personnel, ico gihe haba ca kindi navuga ngo conflit d'intérêt. Kuko Imana ntiyadukijije kugira ngo idukorere, ariko yadukijije kugira ngo tuyikorere yo.